Mas lèsnan riba orashon. Inmediatamente despues di a duna su disípulonan un orashon modelo, Hesus a siña nan pa medio di e parábola di un amigu mei anochi. Lukas 11, 5 i 13. I el a bisa nan, Soponé ku un di boso tin un amigu, i mei anochi bo ta bai serka dje i ta bis'é, Amigu, fia mi tres pan, pasobra un amigu di mi a yega for di un biahe serka mi, i mi no tin nada pa pone su dilanti. I for di paden e lo kontestá i bisa, No molestiá mi, ya porta ta será kaba i mi yunan i ami ta riba kama, mi no ta lanta pa duna nada. Mi ta bisa boso, maske e no lanta dun'é nada pasobra e ta su amigu, Tòg, pa motibu di su impertinensia, e ta lanta i dun'é tur loke e tin. I mi ta bisa boso, Pidi, i lo wòrdu duná na boso, buska, i boso lo haña, bati, i lo wòrdu habrí pa boso, pasobra ken ku pidi, ta risibí, i esun ku buska, ta haña, i pa esun ku bati, lo wòrdu habrí. Soponé ku un tata entre boso, si su yu pidié un piská, lo e dun'é un kolebra? Òf, si e pidié un webu, lo e dun'é un skorpion? Si boso anto, siendo malbado, sa di duna kosnan bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata selestial lo duna e spiritu santu na esnan ku pidié? E nesesidat pa hasi orashon di forma persistente. Despues, miéntras ku e tabata aserkando e fin di su ministerio, e a rekordá su siguidónan di e nesesidat pa penetensia i humildat den orashon. Lukas 18, 9 te 14. I tambe el a konta e parábolo aki na sierto hendenan ku tabata konfia den nan mes ku nan tabata hustu i tabata wak otro ku menospresio. Dos hòmber a bai den tèmpel pa hasi orashon. Esun tabata un fariseo i e otro un publikano. E fariseo a lanta para i tabata hasi orashon asin'akí den su mes, Dios, mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adulterio, ni tampoko manera e publikano aki. Mi ta yuna dos biaha pa siman, mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. Ma e publikano pará na un distansia no kier a hinsa ni su wowo na shelu, ma tabata bati riba su pechu, bisando, Dios, tene miserikòrdia di mi pekadó. Mi ta bisa boso, e hòmber aki, a kontrario di e otro, a bai su kas hustifiká, pasobra ken ku halsa su mes lo wòrdu humiliá, ma esun ku humiliá su mes lo wòrdu halsá. Tur dos e parábolanan aki ta mustra ku orashon no ta djis un rutina religioso, pero un kanamentu, papiamentu i bibamentu persistente ku e Tata. Lesa Lukas 11, 5 te 8. I el a bisa nan, Soponé ku un di boso tin un amigu, i mei anochi bo ta bai serka dje i ta bis'é, Amigu, fia mi tres pan, Pasobra un amigu di mi a yega for di un biahe serka mi, i mi no tin nada pa pone su dilanti. I for di paden e lo kontestá i bisa, No molestiá mi, ya porta ta será kaba i mi yunan i ami ta riba kama, mi no ta lanta pa duna nada. Mi ta bisa boso, maske e no lanta dun'é nada pasobra e ta su amigu, tòg pa motibu di su impertinensia e ta lanta i dun'é tur loke e tin. Hesus a konta e parábola aki pa enkurashá perseveransia den orashon. Orashon no mester bira un rutina. En kambio, orashon mester ta e fundeshi di un relashon di konfiansa apsoluto, persistente i kontinuo ku Dios. Orashon ta e rosea di e alma. Sin dje, nos ta spiritualmente morto. Hesus ta konta e parábola di un bisiña ku a nenga di ta bon bisiña. E súplikanan kontinuo di su amigu pa un pan pa kumpli ku un emergensia mei anochi ta por nada. Pero finalmente, hasta un bisiña asina ta rindi i ta entregá na e persistensia di e batimentu kontinuo na porta mei anochi, kuantu mas Dios lo ta pa ku un hende ku ta persistí den orashon? Tal persistensia no ta pa kambia Dios su mente, pero pa fortifiká nos konfiansa. Lesa Lukas 18, 9 te 14. I tambe el a konta e parábolo aki na sierto hendenan ku tabata konfia den nan mes ku nan tabata hustu i tabata wak otro ku menospresio. Dos hòmber a bai den tèmpel pa hasi orashon. Esun tabata un fariseo i e otro un publikano. E fariseo a lanta para i tabata hasi orashon asin'akí den su mes, Dios, mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adulterio, ni tampoko manera e publikano aki. Mi ta yuna dos biaha pa siman, mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. Ma e publikano pará na un distansia no kier a hinsa ni su wowo na shelu, ma tabata bati riba su pechu, bisando, Dios, tene miserikòrdia di mi pekadó. Mi ta bisa boso, e hòmber aki, a kontrario di e otro, a bai su kas hustifiká, pasobra ken ku halsa su mes lo wòrdu humiliá, ma esun ku humiliá su mes lo wòrdu halsá. Kua ta akinan e lès krusial over di orashon? E fariseo a spera Dios aprob'é a base di loke ku e a hasi, su obranan di hustisia. E publikano a tira su mes na miserikòrdia di Dios i a roga pa aseptashon a base di e grasia di Dios. Dios su aseptashon ta bin pa nos no riba base di ken òf kiko nos ta, pero dor di su grasia so. Solamente esnan ku ta penitente, humilde i kibrá den spiritu por risibí e grasia ei. Mansedumbre i humildat ta e kondishonnan di éksito i viktoria. Un korona di gloria ta warda esnan ku inkliná nan mes na e pia di e krus. Hende ku no a yega di konosé Dios ta inkliná pa kompará nan mes ku esnan ku supuestamente ta mas malu ku nan. Tur esaki pa konvensé nan mes ku nan no ta dje malu ei. Dikon esei ta asina un desepshon spiritual? Ta kiko ta importá si otronan ta mas malu ku nos?